Lakhok repli Korkanthi constituency kaparlo Samelangso Sarthe Teron arong amekar Babu Singnar lapen Kajek Teronpi atum asopo arta 28 Chesong Singnar apiso aso api apo aphan che-o kangsi 2016 aningkan Bangalore an kam chongdat damji pura barlo. Lasonsi ningkan hini anke apiso aphan phone pen chingkibom lapen dorde phophe anta kelong adat anta nanglobom. Bonta ningkan hini aphi abangke apiso aso birta avedet lapen phone sitame call ke. Lasonsi ahem asor sitame kamatha kesung ajoine cho thekthe jun thekthedetlo lapen keso cholongloklo. Asopi Lydia Singnarpi abangta apo kachingtung thu-ong school ta dun thekthedetlo. Arnivang ta mekri meklang pensi donanglo. Api apo lapen apiso asopi atum pen Chesong Singnar nohok le do sitame prapjin pen hem kachevang aphan kachiningri padikrimlo. Lapen majok le theklong abang aling sitame laso number 7086616800 a number along pachiniji aphan kachiningri pon. Chesong nang an ajiri ding chongdat dam. Dak nangpi do, nangpo do, nangpiso nangso do. Kosonsi nangkevang avedet, kopi aning angthin do ma ko nangchingtung ong no ta. Nohok le do tame vangvek nangpo nang. Nangpiso nangso ta, nangpiso hai ta pom achu keso thekdiklo. Mangherak rau. Non ama. Mangherak rau, nepei ta keso. Rak si rak u. Vangve ti nepei so ta memedet pu. Pu. Opo no. Opo vang u. Neta nangchingtung olo. Nangchingtung ong si aphu sodetlo. Aphu sodetlo. Nephi atum anta nangchingtung onglo. Cho thekthedetlo. Cho thekthe an po. Do pusitame, dak nangpiso hai ta keso pu matlo, lasi nangvang pini penap angbong kevangji aphansi nangphan ta nangchoningrilo po. Non ta jo edon erap atum ta nangpiso hai keso ajoine. Bang edon erap atum ta bang keso nangkelang vang vangprelo. Nangsai du do, nangsai khat do, ini do, e-ong do. Ta nang nohok le do pusitame prapjin pen nang penap penapdik angbong sitame nanglevek nangpo po. Te netum kesung ong ongpo. Si nangphansi nangchokhalo, nangphansi netum te tovar nangcholang pronglo. Lasi nang nohok le do pusitame kevangvekji aphan le kebor-i abang nang, jasemet la nang ke hem nangpalerokji aphan nang kebor-i si kenangsotlo. Lasi nang nohok le do sita, nang chongdat along le do, chotulu along le do, ajat le do pusitame nang kam nangjam chiri bupra nang arbung arphe kechevangji aphan nang bang prapjin pen vang nangpo. Te dak nangpiso hai ta keso ta serious piklo. Lason thakthak si non itum anta lason lo choklem thekthe chodam thekthelo ke la keso ajoine pen. Lasi nang nohok le do sita prapjin pen kevangji aphansi nangphansi pinilo tovar nangchodang pronglo po. Sarlo, Chesong, nohok le do ta nang vangvek nangpo, non ama pini penap angbong vangvek nang.